siinä on Pikki ja me olemme Juuchikit! Tänään me olemme tulleet siihen Privat Restaurant Kökki, et filmitä teille yksi cooking video. Niin me hakkaamme tekemään siis selliseid solaseid snäkkejä, mitä te saatte võtta näiteks kui tulemme filmi õhtusõpradega või niisama chillit üksin kodus. Me teeme nachosid ja siis ahjus küpsetame nüüd juustuga ära. Ja siis sinna kõrvale teeme kaks erinevat kastet. Üks on selline avokaadoga tehtud guacamole ja teine on tomatisalsa. Kõlab nii professionaalselt. Maria ei kokka üldse väga tihti seega, see on väga huvitav, kui palju Maria üldse teha, mida teha oskab. Mina olen neid asju varem juba teinud, seega mul on tõsi käpas juba. Ma õpetan täna teile ka. See on hästi lihtne, ma arvan, te kõik saate sellega ise kodus hakkama. Võibolla nende suurte nugadega küsige vanema järelvalvel tehke seda igaks juhu. Kindlasti. Mida teil siis vaja läheb? Kõigepealt alustaks üks pakk nachosid, me kasutasime selliseid Wonted tortilla chipse, sest need on reaalselt minu lemmikud, need on hästi tugeva maitsega. Siis punast sibulat, riivjuustu, koriandrit, kirstomateid, avokaadot ja laimi. Ja muidugi ka salt pipart maitsestamiseks. Aga kõik asjad on siin väga nagu umbkaudu, sest sa olenud sellest, et kui suure koguse te teete, et mina panen kõike tundi järgi, et mul ei ole mingi kindlaid kogused või midagi. Kumma sa soovid teha? Kas sa tahad teha tomatsalsat või guacamole? Seda, mida lihtsalt teha. Kas sa võid siis teha, ma arvan, seda tomatisalsat? Võtame sealt ühed kausid. Siin on nüüd üks ju. Ei. Mis sa saad? No meil on kõik asjad juba nagu ära pestud, need tomatid ma mõtlen sellel. Siis sina hakka neid hakkima. Hakkima? Jajah. Sa ei haki tomateid, jah? Sa nagu lõikad neid? Ei. Hakkimine on salsa jaoks. Ma kohe näitan sulle. Või ma näitan, seda mul läheb ka vaja. Põhimõtteliselt mina tavaliselt teen endale kõigepealt mingid suuremad tükid ja siis, kui mul on need tehtud, siis sa hakkad niimoodi. Need on hästi mugavad noad ja siis ongi need, sa paned otsa maha, siis surud terve käega mitte mingi sõrmi, et sa võid need muidu olla, et sa paned käe niimoodi siia peale ja siis ainult tõstad seda tagumist otsa ülesse ja siis niimoodi hakid hästi peenikseks ära. Ja et kiiremini läheks, sa võid mitu tomatit juba võtta ja siis niimoodi korraga ja need on vaja hästi selliseks peenikseks nagu pudiks ära teha. Kui peenik on peenike. Haki üli kaua ja siis kui sa arvad, et on norm, siis ma vaan. Kus oleks võib... Oota, see on lihtsalt niimoodi või? Jee. Läheb vaatagi. Alguses, kus on suuremad tükid, on natuke raskem, siis sa pead aeglasemalt. Aga mida väiksemalt saab, seda kiiremini siis juba hakata tegema. Aga tomateid läheb meil siis nii salsa sisse kui guacamole. Lihtsalt guacamole sisse läheb palju vähem. Sellepärast, et see on lihtsalt maitsestamiseks, aga salsa kuulab. See on see roheline, ei näe. Mis asi? Guacamole. Jee, see on avokaadas. Igaks üks. Teil oleks vaja küpseid avokaadasid, aga kuna ma ostsin need täna, tavaliselt ma ostan paar päeva ette, et need võtta läheks pehmemaks ka. Aga samal päeval ostan natuke riskantnes, nii ei pruugi pehmed olla veel. Aga kohe saame teada. Kõigalt ma lõikan need siis niimoodi pooleks. Siis... Kuidas tossu nii pisikseks läheks? Mul ei lähe nüüd suured tükid. Ma proovi erinevate nurkadalt nagu... Selge. Sa saadki harjutada. Mille järgi sa saad arvata, et avokaado valmis on, kui sa nagu poes oled? Kui see on pehme. Ma tavaliselt katsun paki seestat, et kui pehme see on, kui see on täiega kõva, siis sa saad arvata, et see on toores. Kui te olete kodus ja te vaatate, et te mõtlete, et mul pole aimuga, mida ma teen, siis pole hullu. Ma olen seal kus meiega. Mul rääs. Kui avokaado on pooleks lõigatud, siis tuleb siit seest see lihtsalt niimoodi välja mingi lusikaga võtta. Kas see on okei või? Jah, see on väga. Nüüd, kui sa selleks, et see kaussi saad hästi mugavalt, siis suru see nuga. Ei, niimoodi. See panna tagasi sinna. Sa võtad vaata siia peale selle ja siis slaidid siit sisse. Jah. Pigel teadliks ma ei pannud vabatahtlikult seda mütsi vähem. Ma siit tean, et ma pidi hiljalt one point seda ära vainjama. Rääsid, andke kommentaaridest teada, mida te nendest mütsidest arvate. Minu arust me läheme siis kohe nagu professionaalsemad välja, mis on lihtsalt naljakas. Ma olen 4 tomatit ära hakkinud alles, Viki. Jah, veel väiksemaks. Kaada on kausi sees, siis tuleb see niimoodi kahvliga lihtsalt nagu purustada või smashida. Lihtsalt surud siia peale, kui see on pehme avokaado, siis... Minu arust kokat on ülilahes ja mega mõnus tegevus. Tavaliselt ma vaatan, et samal on mingit vlogi või mingit sarja ja siis... See on nagu, see on lahe siis, kui sa tead, mis sa teed, aga ma olen nagu see, kuna ma ei oska nagu absoluut, siis... Ja sa võtta retseptiga vaatama, mis on tüüks. Ja kui ma otsustan midagi teha, siis ma pean selle nii hullu ettevõtmise, aga ma pean selle nii hullult ettevõtma, et ma pean mingi retsepti lugema, siis... Ma teen kõiki jumala tunde järgi. Ma... Nagu kui ma just midagi uut ei tee, Mul pole tunnet, mille järgi teha. Nii, järgmise asjana võtan mina siis ette sibula. Sa pead ka pärast sibulat lõikama endale. Seda ma oskan. Ai, oota, näite igaks juks. See on ära ja koodistada. Ma lõikan kõigepealt otsad ära. Ma koorin ennem tavaliselt. Sest et enne.
Mä liikun otsat ära, sest siin on minu arvates lihtsam koorida, et sul on rohkem neid kohti, kus sa saad nagu kinni võtta ja seda koorida. Mul on sipul aga natuke raskus, mul hakkab teega silmad juba. Hakkab või? Jaa, mul hakkab ülikärgi, ma juba tunnen, et ma kipitab. Ma teen väikse break take 5. Vahetame ära. Me lõikasime alati, me lõpetati kogandusus, et kui sul on sibul on, siis lõika see ots alguses ära ja lõika siit pooleks ja siis kui sa hakid, sul on see otsi, ehk ta hoiab koos seda, ehk ei juhtu seda vaata. Ja see on palju lihtsam lõigata seda. Oleneb, kuidas sul on vaja lõigata, sest mul on sul vaja täiesti ära hakida. Seega ma teen sama asja kohe, mis sina. Ma ei tea. Ma olen tunde järgi lihtsalt. Ma jään oma tomatite juhtanud. Oota, nüüd ma silma väike laiali nutud oma korra Mul on väga aimu, mida ma teen. Ja see käibki nii. Mul tulevad noa jäljed lähe sisse, aga pruuks ei lähe. Definitely feeling that. Umbes 20 minutit hiljem ma olen nii kaugele jõudnud, et ma panin endale siia koriandrit juurde ning tomatit ja sibulat. Ma tegin nii, et alguses nagu suured tükid vaata ja siis hakkad aina väiksemaks minema, algus võtab ka aega. Maria on endale ka koriandri ära pannud ning nüüd me jõuame siis sala kustusaini, milleks on laim. Ja alguses tuleb niimoodi käega seda rullida, nagu Jamie Oliver soovitas, sellepärast, et siis see läheb mega pehmeks ja siis kogu maht tuleb siit palju paremini välja. Minu arvates seda ega töötab, ma olen juba aastaid nii teinud. Ja laimi soovitatakse üldse erinevatesse asjadesse panna, sellepärast, et see toob kõik maitse vesi. Ja nagu me paneme Maria sinna tomatisaldasse ka seda. Ma ei tea, palju ma panen. Ma lihtsalt lõikan siit juukse nagu otsa. Ja siis vala pigistan selle sisse, siis segan ära ja siis vaatan, et oma maitse järgi, et kas on veel vaja või ei ole. Ja kui sa paned seda laimi, ta teeb asja vedelamaks ka, seega on palju mugavam segada. Ma ei ka tegid väga. Jaa, silmad hakkavad täiega kütitama. Ma ei arvan, et mul nii hulsa on, aga nahtu tuleb välja. Ja siis ma hakkan seda maitsestama tavalise soola ja pipraga. Ma ei suuda uskuda, et mul ikka väga see müts peas. See on üli nunnu. Reaalselt vastake infonupul seal küsitlusel, kas Maria näeb hea selle mütsiga välja või ei. See koriandri ja kõik asjad on mega hea. Ma vist isegi soola pipar tuleb kindlalt juurde panna. Oi, piprad üksakus! Ma sain enda kokamoolega valmis, Maria praegu puhkab silmis, ta just hakkis sibulat. Ja nüüd on siis see aeg, kui meil oleks vaja panna nachod. Ahju, aga kõigepealt ma panen siia peale siis sellise riivjuustu, mis sulab ahjus ära ja saanab nachodele rohkem maitset ja siis see on lihtsalt natuke fancy. Ja mul on tarv kausi täis seda, seega ma panen siin väga julgelt seda, et siin ei ole mingit piiri. Oleneb muidugi sellest ka, et kui palju tal juust meeldib, et kui ei sööda väga juustu, siis pange õhem kiht, kui väga meeldib, siis paksem kiht. Ma ajan ka nüüd veits professionaalset juttu. Siukene on siis see, miks meil praegu siin on see tomat, koriander ja see sibul. Ma annan oma poolt ühe tipi. Jah, Maria annan pokandusalalt sippe. Ärge seda sibulat nagu, ärge nagu viilige selle koha pealt, ärge nagu tehke nagu kiiresti, vaid sibul on see, mille jaoks võtta aega hakkida korralikult ära, sest kõivad suured sibulatükid on vastik minu mõnast. Ja ma arvan, et see ahju on seal valmis, seega ma pistan selle nüüd ahju. Nüüd siis lõika endale siit viil laimi ja pigistan maitse poolest sisse. Ainult viil ja siis ainult viilist pigistan. Viilist pigistan? Viilust pigistan väe, nagu nii ei pigista lihtsalt. Ei, see seda on liiga palju. Ma olen nii ole veel. See algus ei lähe katki siit, seda aru see ei lähe siit katki. Ei, oot. Nagu ta ei lähe, ma surusin teda pealt. Ma ei tea, kas sul on nürim nuga või... Jaa. Kindlasti nürim nuga, võtta minu oma. Ja siis serveerimiseks pange kindlasti ilusamasse kaussi. Mul võibolla on liiga väike, aga ma soovitan pigem väiksem kauss ja siis tundub seda rohkem kui pigem, et sul on suur kauss, mis on hästi tühi. Seda ei pea isegi täiesti täis panema ka. Ikka läheb. Ära suru kohe sisse, et alguses sae nagu rahulikult. Ma saagi siin teda. Ja soola. Ja siis pane tunde järgi sega. Pane mõlemad võrdselt. Ma pole tunnet. Ei, no lihtsalt pane ja siis sega. Palju ma panen. Pane veel. Sa pipar või? No just, et tuleb seda juba vähe. Tuleb tõesti. Panin ka veid veel. Võtsime ahjast nachod välja, siin need siis on ilusti pruunid juust on mõnusalt ära sulanud.
meil on valmis guacamole, tomatisalsa ja nüüd me teeme siis testi ja hakkame maitsma, kui elevil sa oled. Nii. Ma olen elevil, aga samas nagu ma ei söö tomatit, niin ma pole kindel, et te kasutate sealt. Maitsime enne seda või? Jaa. Ma seda maitsisin kahvliga ka natuke enne, aga ja. Ma tahan koos nachotega proovida nagu. Või mingi terviseks. No, terviseks. Mul juba kukkud. Minun se koriander annab nii paljon juttuja. Sest ma pole ma olen alati ilma teinud. Ja nüüd ma saan aru, et sellega on nii hea. Eli see on meis kukkunut kohta. Se on tore räägelt hea. Ta võtab tomatin nagu kui kuulema maits ära. Maitsime seda ka. Üli hea. Vägu. Äkki sulle hea. Mm. Hea tõi Maria. Hea. Eks ole. Nii. Ma kartsin tiga suhtu. Ready? Ota. No nii hea, ma tahan kõik ära siia. Nii no, sama. Davai. Okei, ma olen veits skeptiline, aga no let's go. Sööd avokaadot, eks ju? Jaa. Oota, nii. Cheers! Oh my god! See on midagi tunda, aga ma ei saa aru, mis lisa on, aga see on üle hea. Ma tean, see on nii hea nagu... Tehas, polun proovige! Ja siis kui te teete, siis kindlasti tagige meid Instagramis ära YouChicki Instagrami. Tõesti jube maitsev. Ta nagu actually ongi päriselt hea. Nagu ma ei arvan, et mulle ta nii väga maitsev. Ta on mega hea. Võidab püsti, kui teile meeldivad kokandusvideod ja kui te tahaksite neid veel näha. Jah, kindlasti. Jätke kommentaaridesse, et mida te tahate, et me järgmine kord teeme, kui teile mingid kindlad retseptid või kas te tahate lihtsalt magusat soolast kooki vastakud. Mida teile näha meeldiks. Ja kindlasti subscribeiga ja näeme teiega juba järgmisel korral uue videoga. Kõik sotsiaalmeedia linkid on olnud, tšekige sinna ka. Just täpselt. Davai! YouChicki! Blackout lõppu pole siis. Siis nagu, oota, nuga on läinud. I'm coming for you! Järgmises videos.